Yes, Maharaj, we can hear you. Are you recording all the classes? Yes, we are, Maharaj. Okay. Yeah. Just some trouble here trying to open my Facebook page. I don't know why there's a problem. Are we ready? We can begin? We are ready, Maharaj. Today, Archana Mataji is on her way home. Yogaram will be translating till then. Oh, really? Yeah. That will be interesting. Yogaram, Yogaram Prabhu, you're ready? Hare Krishna Maharaj, Dhanavad Pranam. Hare Krishna Prabhu. My obeisances, all glories to Prabhu. Okay. Let's see. All right, can see the screen? Yes, Maharaj. Om Jnanatimmirandasya Jnanatana Shalakaya Chaksurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Sanyavadi Paschachate Satarine. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So today we're going ahead on to chapter number 12, which is entitled Devotional Service, or simply Bhakti Yoga. Sorry, Guru Maharaj, do you want to record in Facebook? I'm trying. Can you record for me? I'm not able to open my video on my Facebook. Oh, okay, Guru Maharaj. I don't think I will be able to do it, Guru Maharaj. It's okay, Guru Maharaj. We are recording anyway here. You can watch on Zoom? Yeah, yes. บทเรื่องชื่อการอุทิศตนเสียสละรับใช้ Okay, I'll just have to leave it. I'm not able to get it open the door. I'm sorry. All right, chapter 12, devotional service. We explained the first 6 chapters are about karma yoga. ในบทก่อนหน้านั้นเป็นเกี่ยวกับกรรมโยคะ Now, from chapter 7 up to chapter 12, we've had chapters all about bhakti yoga. จากนั้นบทที่7ถึงบทที่12เป็นเกี่ยวกับภักติโยคะ And Arjuna, Lord Krishna is going to conclude the end of this section here, this chapter 12, all about devotional service.
องค์เจ้าองค์พระควานชีคริชนาทรงจะอธิบายทั้งหมดในบทที่ 12 ไว้ให้เรา So let's see. The first verse begins, Arjuna inquired, which are considered to be more perfect, those who are always properly engaged in your devotional service, or those who worship the impersonal Brahman, the unmanifested? คำแปลอร์จุนทรงถามว่าระหว่างพวกที่ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้แด่พระองค์อย่างถูกต้องเสมอและพวกที่บูชาบรหมันอันไร้รูปลักษณ์ที่ไม่ปรากฏพิจารณาว่าพวกไหนสมบูรณ์กว่ากัน So Arjuna wants to hear from Krishna, which is the best process. อร์จุนต้องการได้ยินจากคริชนาว่ากระบวนการไหนดีที่สุด Now for Arjuna, he is a devotee and he's happy with the process of devotional service, bhakti yoga. อร์จุนทรงเป็นสาวกตั้งแต่แรกอยู่แล้วพระองค์ทรงมีความสุขในการปฏิบัติภักติโยคะหรือการอุทิศตนเสียสละรับใช้ But Arjuna also knows there are people who are not devotees, but they're on the spiritual path and they worship the impersonal Brahman. อร์จุนทรงรู้ว่าพวกที่ปฏิบัติทิศทรงมีหลายรูปแบบด้วยกันโดยเช่นพวกเขาบูชาอันไร้รูปลักษณ์ Just like in the last chapter, chapter 11, we heard about the universal form. โดยเช่นบทที่ 11 จะเป็นเกี่ยวกับรูปลักษณ์แห่งจักรวาล So in chapter 11, many impersonalists, they also worship the universal form. ในบทที่ 11 จะกล่าวถึงพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์พวกเขาจะบูชาบรหมันหรืออันไร้รูปลักษณ์แห่งจักรวาล And they think that the universal form is higher or greater than Krishna. พวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยพวกเขาจะเชื่อว่าอันไร้รูปลักษณ์เนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตแล้ว And there's another kind of impersonalist. They worship the impersonal Brahman, the unmanifested. และมีอีกอย่างหนึ่งที่อันไร้รูปลักษณ์ที่สูงกว่าก็คือพระมารที่สูงที่สุด So Arjuna, he's devoted to Lord Krishna. He's not interested in the Brahman. อร์จุนทรงเป็นสาวกชั้นหนึ่งของคริชนาพวกเขาท่านไม่เคยสนใจเกี่ยวกับพระมาร And he already saw the universal form and he didn't like it. อร์จุนทรงเห็นรูปลักษณ์จักรวาลขององค์พระควานชีคริชนาแล้วแต่พระองค์ทรงไม่พอใจแล้วไม่ชอบกับรูปลักษณ์นั้น So he wants to know from Krishna, what's better? What's better? พระองค์ทรงอยากรู้ว่าอันไหนจากคริชนาว่าอันไหนคือสิ่งที่ถูกต้องและอันไหนคือสิ่งที่ใช่ที่สุด Is it better to be a devotee or is it better to worship the Brahman? ดีกว่าจะเป็นสาวกหรือจะดีกว่าจะเข้าสู่บรหมันอะไรรูปลักษณ์ So Krishna replies in text number 2. คริชนาได้กล่าวในสโลกที่ The Supreme Personality of Godhead said, those who fix their minds on my personal form and are always engaged in worshipping me with great and transcendental faith are considered by me to be most perfect. 2คำแปลสโลกที่ 2องค์พระกวานตรัสว่าพวกที่ตั้งมั่นจิตอยู่ที่รูปลักษณ์ส่วนตัวของข้าและปฏิบัติในการบูชาข้าด้วยความศรัทธาทิพย์อันยิ่งใหญ่เสมอ
ข้าพิจารณาว่าเป็นพวกที่สมบูรณ์ที่สุด So Krishna answers very clearly. He says, one who thinks of him means a devotee. They're the best. กฤษณาทรงพูดอย่างกระจัดกระแจ้งว่าใครที่เป็นสาวกของข้าเนี่ยเป็นสาวกชั้นหนึ่ง They fix their mind on the form of Krishna. พวกเขาจะระลึกถึงกฤษณาอยู่เสมอ And they worship Krishna. และรับใช้กฤษณา So Krishna said they're the most perfect. สาวกเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ที่สุด So Krishna's made it very clear. กฤษณาทรงให้ความกระจ่างมากขึ้น Now, going ahead, text number 5. For those whose minds are attached to the unmanifested, impersonal feature of the Supreme, advancement is very troublesome. To make progress in that discipline is always difficult for those who are embodied. สรุปที่ 5 คำแปลสำหรับผู้ที่จิตใจยึดติดอยู่กับลักษณะที่ไร้รูปลักษณ์อันไม่ปรากฏขององค์พระขวายความเจริญก้าวหน้านั้นมีปัญหามากการทำความเจริญก้าวหน้าในนิกายนี้ยากเสมอสำหรับพวกที่อยู่ในร่างกาย So Lord Krishna is describing why it's so difficult for the people who worship the Brahman. กฤษณากำลังกล่าวว่าทำไมถึงยากเย็นกับการปฏิบัติระลึกถึงบรหมันอันไร้รูปลักษณ์ He said their mind has to become attached to something which you cannot see it. So you don't know what it's like. It has no form, it has no quality. เพราะว่าบรหมันเนี่ยเป็นอันไร้รูปลักษณ์เป็นแสงสว่างที่เราไม่สามารถยึดติดกับมันได้เพราะว่าแสงสว่างเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าแสงสว่างนั้นเป็นแบบไหนเราไม่มีความเจริญก้าวหน้าหรือว่ายากมากที่จะพัฒนา Because we are persons, we have relationships with other people. เราเป็นบุคคลเราเลยต้องมีกิจกรรมต่อคบหาสมาคมซึ่งกันและกัน And if we think that the Supreme is not a person, then it's very hard to relate to that Supreme. แต่ว่าถ้าหากเราคิดว่าองค์พระกวาลเนี่ยทรงเป็นไม่ใช่บุคคลเนี่ยเราก็ยากเย็นที่จะเข้าใจตัวเองมาก There are many difficulties in worshipping the impersonal Brahman. เป็นสิ่งที่ยากเย็นมากสำหรับการเข้าใจรูปลักษณ์แห่งจักรวาลองค์พระกวาล That way you have to become very renounced from everything material. เราต้องสละกิจกรรมผลวัตถุทั้งหมด You have to understand the special language which is used in describing the Brahman. เราต้องเข้าใจศัพท์ในการเข้าถึงบรหมัน The whole process becomes very difficult. กระบวนการทั้งหมดยากเย็นเหลือเกิน So that's why it takes jnanis a very long time to advance. If they follow the path of knowledge, it takes a very long time. ดังนั้นสำหรับญาณีเนี่ยผู้ที่ปฏิบัติญาณีโยคะเนี่ยพวกเขาเนี่ยใช้เวลายาวนานมากในการพัฒนาไปถึงพระชนิสำเร็จ Right. The people who worship the impersonal feature, these people follow the path of jnana or knowledge, speculative knowledge. สำหรับพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์เนี่ยพวกเขาจะปฏิบัติ
เรียนรู้ในญาณโยคะก็คือความรู้อันไร้รูปลักษณ์ So they have a very difficult time. It takes them many lifetimes to understand the goal of knowledge. กว่าจะเข้าใจญาณโยคะเนี่ยมันจะใช้เวลาหลายต่อหลายชาติจนยากเลย We already explained the goal of knowledge in another chapter, earlier chapter. We explained what is the goal of knowledge. บทที่แล้วได้อธิบายถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเรียบร้อยแล้ว The goal of knowledge is to surrender to Krishna, Vasudeva. เป้าหมายสูงสุดในการรู้จักก็คือรับใช้คริชนาหรือสิโรลาภต่อคริชนานี่คือเป้าหมายสูงสุด By devotional service, you can do that immediately. ด้วยการอุทิศตนเสียสละรับใช้เราจะสามารถเข้าพบคริชนาได้โดยตรง But if you follow the path of the impersonalist, then it takes a long time. เพราะถ้าเราก้าวหน้าในชีวิตที่ไร้รูปลักษณ์เนี่ยเราก็จะใช้เวลายาวแสนนาน Okay, so going ahead to text number 8. ต่อไปสโลก12-18 Lord Krishna is now going to describe different levels at which we can practice bhakti yoga. พระองค์คริชนาทรงอธิบายแต่ละขั้นบันไดของภักติโยคะเข้ามาถึงภักติโยคะ He says, just fix your mind upon me, the Supreme Personality of Godhead, and engage all your intelligence in me. Thus you will live in me always, without a doubt. สโลก8คำแปลเพียงแต่ตั้งมั่นจิตของเธออยู่ที่ข้าภูริภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าและใช้ปัญญาของเธอทั้งหมดในข้าเช่นนี้เธอจะอยู่ในข้าเสมอโดยไม่ต้องสงสัย So this is the topmost level of bhakti yoga. นี่คือเป้าหมายสูงสุดของภักติโยคะ This is very first class bhakti yoga. นี่เป็นชั้นหนึ่งของภักติโยคะ That you fix your mind on Krishna and you use your intelligence also for Krishna. เพียงแต่ตั้งมั่นจิตเพื่อคิดถึงคริชนาและใช้สติปัญญาทั้งหมดเพื่อระลึกถึงคริชนา But this is not very easy thing to do. Very pure. แต่ไม่สามารถทำได้โดยกระทันหันเราต้องพัฒนาจนเราต้องบริสุทธิ์ก่อน Because the mind is very restless and wanders. เพราะว่าจิตใจของเราเนี่ยวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา So not everybody is able to can come to this level which is described here. ไม่มีใครที่สามารถเข้ามาในระดับนี้ได้โดยง่ายได้ So then Krishna goes down to a lower level in the next verse, text number 9. ต่อไปคริชนาจะทรงไปข้างล่างระดับขั้นข้างล่างในสโลกที่ 9 He says, My dear Arjuna, O winner of wealth, if you cannot fix your mind upon me without deviation, then follow the regulative principles of bhakti yoga. In this way, develop a desire to attain me. คำแปลสโลก 9 อรจุนที่รักโอ้ผู้ชนะความร่ำรวยหากไม่สามารถตั้งจิตมั่นอยู่ที่ข้าโดยไม่เบี่ยงเบนเธอก็ปฏิบัติหลักธรรมของภักติโยคะเช่นนี้เธอจะพัฒนาความปรารถนาที่จะบรรลุถึงข้า So here, Lord Krishna is recommending that you can follow the principles of bhakti yoga. ในนี้คริชนาทรงให้ปฏิบัติตามหลักธรรมของภักติโยคะ So we should understand these principles of bhakti yoga are not just only not to eat, that we should be vegetarian and don't eat meat, fish and eggs,
Not just that we shouldn't take intoxication or gamble or do illicit sex. That's not the regulated principles of Bhakti Yoga. ในการปฏิบัติภักติโยคะไม่ใช่แค่ศีลห้าหรือศีลสี่ที่เราปฏิบัติกันอยู่ก็คือไม่กินเนื้อสัตว์ไม่ยาเสพติดแล้วการพนันหรือเพศสัมพันธ์เนี่ยสิ่งเหล่านี้ยังไม่ถึงขั้นภักติโยคะ Those four principles, those are the principles for all civilized people. ศีลสี่ที่เราปฏิบัติกันอยู่เนี่ยเพื่อให้การรู้แจ้งหรือการตระหนัก But the principles of Bhakti Yoga are, first of all, you have to accept a spiritual master and do service under the order of the spiritual master. หลังจากนั้นพอเราปฏิบัติภักติโยคะแล้วนะเราควรที่จะพึ่งพระอาจารย์ทิพย์เพื่อรับใช้พระอาจารย์ทิพย์ที่พระอาจารย์ทิพย์ทรงมอบหมายให้ And you have to do things like wake up early in the morning. เราควรที่จะตื่นตอนเช้าตรู่ทุกวัน A devotee should not sleep late in the morning. They should get up early in the morning. สาวกไม่ควรที่จะตื่นนอนสาย And then you should immediately go and take bath after waking up. ก่อนที่จะตื่นมาปั๊บควรที่จะเข้าน้ำเพื่ออาบน้ำ And then you can begin to do chanting and worshipping of Krishna. หลังจากนั้นควรที่จะสวดมหามนต์ Hare Krishna เพื่อระลึกถึง Krishna. It's a principle of Bhakti Yoga that we have to chant the Mahamantra every day. หลักธรรมปฏิบัติภักติโยคะคือเราควรที่จะสวดมหามนต์ทุกวัน We have to chant a fixed number of times every day. เราควรที่จะสวดรอบที่เราวางไว้เนี่ยทุกวัน And we have to go and collect flowers and offer them to Krishna. เราควรที่จะนำดอกไม้และนำมาถวาย Krishna. And then we should offer some little worship to Krishna, perform the puja or arti. และบูชาพระปฏิมาของ Krishna และอารติ And then we should cook for Krishna and offer food to Krishna. และเราควรที่จะทำอาหารเพื่อถวาย Krishna. And we should hear the message of Bhagavad Gita and other scriptures like Srimad Bhagavatam. เราควรที่จะฟังเกี่ยวกับคำพิพเวทเช่นพระวจิตาและชีมัดภาควัต So this is Bhakti Yoga when you're doing these things. สิ่งเหล่านี้เรียกว่าภักติโยคะ So we see not everybody is able to do these principles of Bhakti Yoga. Not everyone is able to, wake up early in the morning and chant and all this. ภักติโยคะไม่มีใครสามารถปฏิบัติอย่างเคร่งครัดได้โดยเช่นไม่มีใครสามารถตื่นตอนเช้าทุกวันเพื่อสวดมนต์10 รอบครบได้ But if you do this, if you follow these principles of Bhakti Yoga, then you develop a desire to come to Krishna. แต่เราถ้าฝึกฝนปฏิบัติหลักธรรมของภักติโยคะเนี่ยความต้องการความปรารถนาของเราจะรักต่อ Krishna มากขึ้น Right? But if you can't do the Bhakti Yoga, then Krishna goes down, text number 10, a lower stage. หากเราทำภักติโยคะไม่ได้เราก็มีขั้นล่างของเรา You cannot practice the regulations of Bhakti Yoga, then just try to work for me. Because by working for me, you will come to the perfect stage. หากปฏิบัติหลักธรรมของภักติโยคะไม่ได้ให้เราระลึกถึง Krishna หรือทำงานให้ Krishna และงานที่เราทำเนี่ยให้ทำงานแล้วมาถวายให้ Krishna. Take a 50 and bring back the change. So this is what is called karma yoga, working for Krishna. สิ่งนี้เรียกว่าการมโยคะการทำงานให้กับ Krishna.
right? You're working, you're doing some work, you have a job, but you give some of the fruit. You're earning money, and you give some of that fruit, you donate it for the service of Krishna. เราทำงานแล้วเราได้เงินส่วนหนึ่งมาแล้วก็เราก็ไปซื้ออาหารและถวายให้กับกฤษณานี่คือการการมโย Devotees are trying to spread Krishna consciousness, and it's not very easy. สาวกพยายามที่จะเผยแพร่กฤษณาสำนึกแต่ว่ามันไม่ยากเลยมันยากมาก People were very sinful, very materialistic. ผู้คนมีความบาปหนามากทำบาป So devotees need help. They need the help of other people who are working and who have jobs. Their duty is to help the devotees. และสาวกเนี่ยต้องการความช่วยเหลือจากสาวกที่ทำงานเนี่ยให้เขามาช่วยเหลือในการเผยแพร่กฤษณาสำนึกด้วย Just like just now, during the time of this COVID disease, the temples are not open, and so it's very difficult to maintain the temples because the devotees still have to worship the deity. โดยเฉพาะในช่วงเวลาช่วงนี้ที่โรคระบาดขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลพระปฏิมาดูแลวัดเป็นสิ่งที่ยากเย็นมากช่วงนี้ So generous people from around the world are coming forward, and they're donating funds to help to maintain the temples. บุคคลทั่วโลกเนี่ยพวกเขาพยายามที่จะช่วยทำบุญช่วยเหลือให้วัดเนี่ยดำเนินต่อไป So some people, they're surrendering all of the fruit of their work for Krishna. แล้วบุคคลบางคนเนี่ยเขาเนี่ยถวายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับกฤษณา And of course, many people, they're not able to do that. They have their family and they have responsibilities in the material world. บุคคลบางท่านไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เพราะว่าพวกเขามีครอบครัวมีลูกหลานแล้วพวกเขาก็ต้องดูแลลูกหลานด้วย So they give a portion, they give some percentage, some part of their income for the service. บุคคลที่ดูแลครอบครัวหรือดูแลเกี่ยวกับวัตถุนะพวกเขาจะให้ส่วนหนึ่งให้กับกฤษณา And because they're giving for the service of Krishna, they're getting purification. เมื่อเขารับใช้กฤษณาหรือถวายให้กับกฤษณาส่วนหนึ่งนะพวกเขาจะค่อยๆบริสุทธิ์ขึ้น And gradually they will come to the perfect stage. และสุดท้ายพวกเขาจะมาในจุดสูงสุดของกฤษณาส่วนนี้ Right? Now, there are some people they're not able to give to Krishna. และมีบุคคลหนึ่งที่ไม่สามารถให้กับกฤษณาได้ Because sometimes some people, maybe the people in the family are not devotees of Krishna, they have another religion, and they don't like that you give to this Hare Krishna people. มีเพื่อนบ้านหรือว่าบุคคลอื่นๆเนี่ยเขาเป็นศาสนาหนึ่งแล้วไม่ได้ชอบศาสนาของกฤษณาสำนึก Or maybe that other people in the family are not religious, they don't have any belief, they don't have any faith in God. และครอบครัวบางท่านเนี่ยไม่ได้เชื่อในพระเจ้าไม่ได้เชื่อในองค์พระถวาย So, what to do in that situation? ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเราควรทำอย่างไร So here Krishna describes in text number 11. และในนี้กฤษณาได้อธิบายในสโลกที่ He says, if however you are unable to work in this consciousness of me, then try to act giving up all results of your work and try to be self-situated. 10สโลกที่ 11 คำแปลอย่างไรก็ดีหากไม่สามารถทำงานในจิตสำนึกแห่งข้านี้ได้ ก็
ก็พยายามเสียสละผลงานของเธอทั้งหมดและพยายามตั้งมั่นอยู่ในตัวเอง So in this case, Krishna is saying, you cannot give to Krishna, you cannot give to Krishna, then give it for some welfare work, something mundane, some material program. หากเราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เราก็สามารถจัดงานหรือว่าทำบุญสิ่งเสียสละบางสิ่งบางอย่างของเรา But you should understand, this is not spiritual. แต่เราต้องเข้าใจว่านี่คือไม่ใช่ความรู้ผิดหรือกิจกรรมผิด This is a material charity you're performing. นี่คือการทำบุญในแบบทางวัตถุ Maybe you give for a hospital or you give for a children's home. It's not spiritual. การสร้างโรงพยาบาลการสร้างโรงเรียนมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงหรือการทำบุญที่แท้จริง So people they don't make any spiritual advancement by doing it. การทำสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำให้พัฒนาในชีวิตทิพย์ได้ But it helps them to become a little detached from the material situation. แต่ว่าอาจจะช่วยในเรื่องการเสียสละในความยึดติดให้น้อยลง So there's one more still here. Lord Krishna is going to say what to do if you cannot do karma yoga. He's going to describe something else. ในนี้สรุป12จะอธิบายถึงหากเราปฏิบัติกรรมโยคะไม่ได้และอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ต่อไป That if you cannot take to this practice, that means the practice which was mentioned in text number 10. หากเราไม่สามารถปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ได้เราก็สามารถปฏิบัติในสโลกที่10ตามสโลกที่10ได้ So he said, then engage yourself in the cultivation of knowledge. และให้เราพัฒนาในชีวิตของเราเนี่ยได้พัฒนาความรู้ให้มากขึ้น This knowledge means like knowledge of the spirit, the difference between matter and spirit. ความรู้ในที่นี้ก็คือให้รู้จักธาตุวัตถุและชีวิตทิพย์ให้แบ่งชีวิตให้เป็น Then better than knowledge, however, is meditation. ความรู้นี้จะดีกว่าความรู้วัตถุก็คือความรู้การนั่งสมาธิจะดีกว่าการนั่งสมาธิ And better than meditation is renunciation of the fruits of action. และดีกว่าการทำสมาธิคือการเสียสละผลของงาน For by such renunciation, one can attain peace of mind. จากการเสียสละเช่นนี้จะสามารถได้รับความสงบแห่งจิตใจ So Krishna is describing another path, a different path. คริชนากำลังอธิบายถึงอีกส่วนหนึ่ง He says, first of all, try to cultivate knowledge. คริชนาทรงกล่าวส่วนที่หนึ่งก็คือควรที่จะปฏิบัติพัฒนาความรู้ก่อน And then from knowledge, then do meditation. หลังจากพัฒนาความรู้แล้วก็ควรที่จะพัฒนาการนั่งสมาธิ And then from meditation, then you will start to become detached from the fruits of work. หลังจากเรานั่งสมาธิฝึกสมาธิแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆมาถึงระดับในการสละผลงานของเรา So this comes, it leads you to karma yoga. พอปฏิบัติมาช่วงหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมารู้จักการมาโยคะ They become detached from the fruit of the work. That is karma yoga. และจะเสียสละจากงานของเรานี่คือการมาโยคะ So we see Krishna's mentioned this different process here, text number 12.
คริชนาทรงได้บอกแต่ละส่วนให้เราฟังก็คือกระบวนการแต่ละกระบวนการเพื่อให้เราปฏิบัติ Alright, and here is the last verse of the chapter. Krishna says, those who follow this imperishable path of devotional service and who completely engage themselves with faith, making me the supreme goal, are very, very dear to me. สโลกที่20คำแปลพวกที่ปฏิบัติตามวิธีที่ไม่มีวันสูญสลายแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้นี้ปฏิบัติด้วยความศรัทธาอย่างสมบูรณ์มีค่าเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดเป็นที่รักยิ่งของข้า So Krishna says, these people, these devotees who are doing bhakti yoga, they're very, very dear to me. บุคคลปฏิบัติภักติโยคะหรือการอุทิศตนเสียสละรับใช้เป็นที่รักยิ่งของคริชนา They engage themselves with great faith. พวกเขาปฏิบัติตัวเองในความศรัทธาอย่างมาก And they make Krishna the supreme goal. และมีคริชนาเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด So this is the qualities which Krishna wants to see from a devotee. นี่เป็นคุณสมบัติที่คริชนาต้องการเห็นจากสาว So in this way, Lord Krishna has described the best, that the worship of his personal teacher is the best. คริชนาทรงอธิบายถึงการบูชาคริชนาที่ดีที่สุดก็คือการบูชาพระปฏิมาของคริชนาหรือบุคคลคริชนา So now we're going to tell you a nice pastime, a nice story which took place many years ago in Vrindavan. ต่อไปเป็นเรื่องราวหลายปีมาแล้วที่วรินดาวัน Yes, this is a story about one devotee who was a sannyasi, and his name was Madhavendra Puri. มีสาวกชั้นหนึ่งคนหนึ่งเป็นท่านชื่อว่ามาจิรินดาปุริ So Madhavendra Puri he had come to Vrindavan, and he had a dream that Krishna appeared to him in the dream, and Krishna told him that I'm hidden here in this hill, and I want you to take me out of this hill. มาจิรินดาปุริเนี่ยทรงมาวินดาวันและทรงได้ฝันว่าคริชนาเนี่ยฝันมาเข้ามาในฝันและคริชนาทรงบอกให้มาที่ก้อนหินก้อนนี้หรือว่าหลุมนี้แล้วนำคริชนาออกมา So Madhavendra Puri got the help of some local people, and they dug up the ground, and they found the form of Krishna, a stone form of Krishna in the ground. และมาจิรินดาปุริเนี่ยท่านได้ขอความช่วยเหลือกับเพื่อนบ้านคนแถวนั้นจากนั้นพอไปถึงที่นั่นเนี่ยท่านได้เจอคริชนาที่เป็นรูปลักษณ์หินเนี่ยขึ้นมาที่หลุม So Madhavendra Puri began to worship the deity. มาจิรินดาปุริเนี่ยทรงรับใช้พระปฏิมารูปนี้ But then the deity told him that he was very hot, and he asked Madhavendra Puri, he said, please go and bring some camphor and sandalwood, and it will cool me. แล้วคริชนาพระปฏิมาทรงบอกว่าท่านร้อนมากได้โปรดไปเอาใบพัดแล้วธูปเพื่อมาถวายพระฉันจะทำให้ฉันเนี่ยเย็นลง So Madhavendra Puri, when he got this order from Krishna, he left and he had to walk very far. He had to walk very far to this other place called Jagannath Puri, where he was to get the sandalwood and camphor. หลังจากที่สาวคนนี้ไปเนี่ยคริชนาเนี่ยทรงเดินไปที่จักรนัทบุรีเพื่อเอา
sandalwood ก็คือเอาเขาเรียกอะไรที่ทาให้หน้าเย็นธนาคาร So when he was on the way to Jagannath Puri, he came to this one temple called Shakshi Gopal. หลังจากที่ท่านเนี่ยเดินไปที่เจกนาธปุรีท่านได้เจอสักชิโกปา Yeah. Shakshi Gopal means the Gopal who is a witness. สักชิโกปาเนี่ยทรงเป็นผู้ดูแลที่นั่น And there's a famous story about this deity, Shakshi Gopal. มีเรื่องราวของสักชิโกปาด้วยที่นั่น So this deity of Shakshi Gopal used to be in Vrindavan. เรื่องราวของสักชิโกปาก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยพระปฏิมาของสักชิโกปาเนี่ยอยู่ที่วรินดาวัน So a long time ago, there was two men. One was a young man and one was the old man. And they were both together going to visit the holy places in Vrindavan. เริ่มเมานานมาแล้วโดยมีหนึ่งคนหนุ่มและอีกคนหนึ่งก็คือวัยชราพวกเขาเนี่ยเดินทางไปวรินดาวัน So the young man was very poor and the old man was quite wealthy. เด็กหนุ่มเนี่ยพวกเขาเนี่ยเขาเนี่ยยากจนแต่ว่าวัยชราเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีความร่ำรวย So the young man was helping the old man. He helped the old man, helped him carry things, and he helped him to arrange places to stay. He showed him the way. เด็กหนุ่มเนี่ยพยายามที่จะช่วยวัยชราเพื่อให้พวกเขาเนี่ยเดินทางไปคือช่วยจะแนะนำทางช่วยเก็บของหรือหยิบของให้เขา So the old man felt very grateful to the young man, and he told the young man, "I want you to marry my daughter." และวัยชราก็รู้สึกมีความปลื้มปิติกับสิ่งที่เขาเนี่ยรับใช้เขาเลยเขาก็อยากให้เขาเนี่ยแต่งงานกับลูกสาวของเขา So the young man said, he said, "I don't think your family will agree. I am poor and you're a rich family." และเด็กหนุ่มก็ตอบว่าครอบครัวของท่านเนี่ยคงไม่รับฉันเป็นเจ้าบ่าวเพราะฉันเนี่ยมีความยากจนมาก But the old man said, "I will tell them. I'm the head of the family, and I will tell them I want my daughter to marry you." แต่ว่าวัยชราทรงตอบว่าแต่ฉันเนี่ยจะไปคุยเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ต้องห่วง So the young man said to the old man, he said, "Then come and say this in front of the deity, in front of Krishna, Gopal. Gopal is here. You will go in front of Gopal and you say this in front of Gopal, and Gopal will be the witness. You have said this." และเด็กหนุ่มก็ทรงอยากให้เป็นพยานหรือทรงให้วัยชราเนี่ยไปพร้อมกับเขาไปที่วัดไปหาคริชนาเพื่อที่จะบอกเพื่อจะขอคำมั่นสัญญาว่าพูดจริง So when you say something in front of the deity, you have to keep your word. You have to keep it. It has to be the truth. You cannot lie. เมื่อเราพูดต่อหน้าพระปฏิมาหรือครับพูดคำมั่นสัญญาแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะโกหกหรือว่าเราควรจะทำสิ่งนั้น So after some time, they finished going to holy places and they went home. หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเยี่ยมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็กลับบ้านกันครับ So when they went home, the old man, he was afraid to say anything to his family because his family were not very nice. They were very materialistic people. หลังจากที่เดินทางไปที่บ้านเนี่ยวัยชราทรงกังวลว่าพวกครอบครัวของเขาเนี่ยจะรับเด็กหนุ่มเป็นลูกชายลูกเจ้าบ่าวเนี่ยเพราะว่าพวกเขาครอบครัวของพวกเขาเนี่ยทรงเป็นวัตถุนิยมมาก
So the young man came to the old man's house, and he said, you promised you were going to give your daughter to me in marriage. เด็กหนุ่มเขาไปหาบ้านของวัยชราแล้วก็บอกว่าเธอจำได้ใช่ไหมเธอได้ขอคำมั่นสัญญาต่อหน้าพระปฏิมา So the family got very angry, and they said, how can our daughter marry you? You are poor, we are rich. และครอบครัวของวัยชราทรงบอกว่าเธอจะแต่งงานกับลูกสาวของฉันได้ไงเธอเนี่ยยากจนจะตาย So the young man said, well, your father promised to me that he would arrange my marriage to his daughter. แล้วเด็กหนุ่มทรงตอบกลับไปว่าวัยชราพ่อของเธอเนี่ยบอกว่าพ่อของเธอได้คำมั่นสัญญาต่อหน้าพระปฏิมาแล้วว่าเขาจะจัดงานเกี่ยวกับการแต่งงานของข้า So then they said, they asked the old man, did you say that? And the old man said, oh, I don't remember saying that. และครอบครัวทรงถามกับวัยชราคนนั้นว่าเธอได้พูดสิ่งนั้นไหมวัยชราบอกว่าฉันจำไม่ได้ฉันจะไม่ได้พูด So then the young man said, yes, your father said it, and the witness that he was there, Krishna, the Gopal deity was there, he had. และเด็กหนุ่มทรงตอบว่าเธอพูดสิ่งนั้นมาความพยานก็คือคริชนาทรงเป็นพยาน So then they said to the young man, then go and bring Krishna here. If he's a witness, you bring him here. และพวกเขาก็บอกว่าถ้าคริชนาเป็นพยานเธอก็นำคริชนามาที่นี่ Then we will believe you. และเราก็จะเชื่อ So the young man went back to Vrindavan, and he went to the temple of Gopal, and he told Gopal, you have to come. They don't believe me. You are the witness. เด็กหนุ่มก็กลับไปเวนดาวันไปที่วัดของโกปาลและไปขอภาวนาคริชนาว่าท่านเนี่ยเป็นพยานท่านต้องมาที่บ้านของเขา So then Gopal said, how can I come there? I'm a deity. และคริชนาโกปาลก็ตอบว่าฉันจะมาได้ไงฉันเป็นพระปฏิมา But the young man said to the deity, he said, well, if you can talk, you should also be able to walk. แต่เด็กหนุ่มก็ตอบกลับว่าพระปฏิมาทรงพูดได้ท่านอาจจะทรงเดินได้เช่นกัน So Krishna was defeated. So Krishna agreed he would walk, and Krishna came there to that village where the young man, the old man lived. คริชนาทรงตอบคำขอร้องของเด็กหนุ่มและทรงเดินทางของวัยชราของบ้านของวัยชรา So this is how this deity became Shakshi Gopal. นี่คือพระปฏิมาทรงชื่อว่าสักชิโกปาล So Shakshi Gopal deity is worshipped there. It's in a town just near to Jagannath Puri. พระปฏิมาสักชิโกปาลเนี่ยจะอยู่ในหมู่บ้านแถวหมู่บ้านใกล้จักรนาทู It's famous deity because it's the deity who could walk, to keep the word, to keep the promise of his devotee. เป็นพระปฏิมาที่มีชื่อเสียงมากเพราะพระปฏิมานี้คือสามารถเดินได้และให้คำมั่นสัญญากับสาวก So this is the story of the Shakshi Gopal deity. นี่เป็นเรื่องราวของชักชิโกปาล Okay, and then just one more thing here. This is from the Krishna Nam Astikam, verse number 2. นี่คือเกี่ยวกับบทมนต์จากคริชนานามัสตัมสรุปสัม Jaya Namadaya Muni Vrinda Geha He Jana Ranjanaya
Parama Akshara Akrite Tvam Anadharat Apimanad Udiritam Nikilogra Tapa Patalim Vilumpasi. O Harinam, O name sung by the sages, O transcendental syllables that bring bliss to the people, even if you are spoken only once, and even if you are spoken disrespectfully, you at once remove the many harsh sufferings of everyone. O Harinam, O ร้องโดยนักบุญที่ยิ่งใหญ่การร้องสวดภาวนาเพียงพยางค์เดียวเนี่ยยอดเยี่ยมมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขสู่แม้กระทั่งผู้ที่สวดด้วยครั้งเดียวหรือว่าผู้ที่สวดด้วยไม่ได้ตั้งใจหรือสวดด้วยไม่ได้สุภาพเนี่ยก็จะสามารถขจัดความทุกข์ทรมานอันโหดร้ายของทุกคนไปได้ทันที So in this prayer, it's describing that even if we say the name only once, but if we say it with devotion, with pure love, we can get great benefit. เพียงแค่เปล่งเสียงพระนามศักดิ์สิทธิ์ของคริชนาเนี่ยเพียงครั้งเดียวก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อคริชนา And even if we say the name without proper respect, in a disrespectful way or a joking way, still it will act. We will get benefit. แม้กระทั่งเราสวดภาวนาพระนามศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ให้ความเคารพเราก็สามารถได้รับผลสิ่งนั้นได้ And the benefit is it takes away the suffering which we are having in this material world. ผลที่เราจะได้ก็คือได้ขัดเกลาความทุกข์ของเราออกจากโลกวัตถุ Alright, so now we have questions. Any questions? ท่านใดมีคำถามสามารถถามได้นะครับ Development Group has a question. हरे कृष्णा दंडवत प्रणाम गुरु महाराज हरे कृष्णा प्रभु दंडवत प्रणाम Hare Krishna. प्रभु मलाई भगवत गीताको यो 8 र 9 मा मलाई अलि डाउट भएर मैले प्रश्न राख्दै छु यी 8 मा भगवानले भन्दै हुनुहुन्छ कि आफ्नो मनलाई ममा स्थिर गराऊ र सम्पूर्ण बुद्धि ममा लगाऊ यसो गर्नाले तिमी निसन्देह सधैँ ममा निवास गर्नेछौ भनेर भगवानले अर्जुनलाई 8 मा बताउनु भयो त्यहाँ फेरि त्यसै गरे फेरि 9 मा चाहिँ हे प्रिय अर्जुन यदि तिमी अविचल भावले ममा आफ्नो मन स्थिर गर्न सक्दैनौ भने भक्ति योगका विधि नियमहरूको पालन गर यसरी तिमीले मलाई प्राप्त गर्ने इच्छाको विकास गर भनेर यहाँ बताउनु हो नि त्यसै गरेर यस्तै श्लोक जो 8 को श्लोक भगवानले 9 मा पनि बताउनु हो मन मना भावो मन भक्तो मध्याजीव नमस्कुरु भनेर 9 मा पनि भन्नु भयो अनि यी श्लोक फेरि 18 मा पनि भन्नु भगवानले मन मना भावो मन भक्तो मन तिम्रो मन मलाई देऊ मेरो सबै कर्म मलाई अर्पण गर मलाई पाउँछ भनेर भन्नु भयो तर यहाँ 9 को श्लोकमा चाहिँ कि बताउँदै हुनुहुन्छ भक्ति योग यदि तिमीले त्यो जुन अघि जो मन आफ्नो मनलाई ममा अर्पण बुद्धि मयमा लगाऊ भन्न त्यो गर्न सकेनौ भने बल्ल भक्ति योग विधि नियमको पालन गर भनेर भन्दै हुनुहुन्छ र त्यो कारण मलाई यसमा डाउट भयो कि यो भक्ति योग भन्दा माथिकोलाई बताउँदै हुनुहुन्छ कि भगवानले के हो मैले त्यसमा डाउट गरेर सोधेँ प्रश्न คำถามของโปรยีก็คือเขาสงสัยจากสโลก8กับสโลก9ในสโลก9ในสโลก8เนี่ยอธิบายถึงว่าเพียงตั้งมั่นจิตเธออยู่ที่ข้าคือตั้งมั่นจิตให้กับคริชนาโดยสมบูรณ์โดยไม่ต้องสงสัยแล้วในบทที่9ใน
สโลกที่9เนี่ยอธิบายถึงหากไม่สามารถตั้งจิตมั่นอยู่ที่ข้าโดยไม่เบี่ยงเบนเนี่ยเพียงแค่ปฏิบัติหลักธรรมบัพติโยกะจะพัฒนาแต่ว่าโรจีบอกว่าเรานี่คือกระบวนการของบัพติโยกหรือว่าเป้าหมายสูงสุดของบัพติโยกหรือเปล่าในการปฏิบัติในสโลก9ที่เราอธิบายเป็นเป้าหมายสูงสุดหรือเปล่าतपाईँले किताब खोल्नुहोस् त भगवद्गीता छैन तपाईँसँग 12 को तपाईँले 8 मा हेर्नुहोस् त्यहाँ 9 मा हेर्नुहोस् ल हजुर 12 को 8 मा भगवानले भन्दै हुन्छ आफ्नो मनलाई म कृष्णमा स्थिर गराऊ र सम्पूर्ण बुद्धि मयमा लगाऊ यसो गर्नाले तिमी निसन्देह सधैँ मयमा निवास गर्नेछौ भनेर भन्नुभयो नि अर्को 9 मा फेरि के भन्दै हुन्छ भने हे प्रिय अर्जुन यदि तिमी अविचल भावले ममा आफ्नो मन स्थिर गर्न सक्दैनौ भने भक्ति योगका विधि नियमहरूलाई पालन गर भनेर भन्दै हुन्छ नि त बुझ्नुभयो नि तिमी भन्नुभएको छ तर पछि पनि भक्ति योगको नियम भन्नुभएको छ नि हजुर हो त मैले चाहिँ अब ओके म सोधिहाल्छु हजुर एकछिन नबोल्नु है त म महाराजलाई सोध्छु Thank you so much. Yeah, Prabhu's question is in the 8th sloka, Krishna says that you fix your mind upon me, and in the 9th sloka, Krishna says that if you cannot do this, then you follow the regulative principles of Bhakti Yoga. So his question is, even in the 8th sloka, when he's saying fix your mind upon me, doesn't it also mean like it's practicing the principles of Bhakti Yoga, fixing mind on Krishna? Isn't that also part of following the regulative principles of Bhakti Yoga? That's his question. Well, Bhakti Yoga is the process by which we come to fix the mind on Krishna. Bhakti Yoga คือกระบวนการระลึกถึง Krishna ตลอดเวลา Right? But one who's already perfect, they cannot think of anything else but Krishna. แต่หากบุคคลนี้ที่มีความสมบูรณ์แบบคิดถึง Krishna ตลอดเวลาโดยไม่คิดถึงสิ่งใด But doing Bhakti Yoga, our minds wander. Sometimes we're thinking of Krishna, sometimes we're not. The mind is wandering. แต่ว่าการปฏิบัติหลักธรรม Bhakti Yoga เนี่ยบางครั้งเราอาจจะคิดถึง Krishna บางครั้งจิตใจของเราวุ่นวายไปกับสิ่งอื่น But we're engaged in devotional service. แต่ว่าเราเนี่ยพัฒนาในการรับใช้ที่ตนรับใช้ต่อ Krishna. And in the translation, engage your and fix your mind upon me. Yeah. The point is that text number 8 is describing the devotee has a direct relationship with Krishna. สโลกที่ 8 ก็คือสำหรับสาวกที่มีการเชื่อมโยงกับ Krishna โดยตรง So he's completely Krishna conscious. สโลก 8 เนี่ยเป็น Krishna จิตสำนึกโดยสมบูรณ์แบบ Of course, he will do all this. He will chant the holy name. He will worship the deity, but he does with pure love of Krishna. ก็อาจจะเหมือนกับสาวกทั่วไปสวดมหามนต์รับใช้พระปฏิมาในการอุทิศตนเสียสละรับใช้แล้วพวกเขาทำด้วยใจรักบริสุทธิ์ But Bhakti Yoga is for people to develop the love for Krishna. แต่ว่า Bhakti Yoga คือเพื่อปฏิบัติพัฒนาความปรารถนาเพื่อรู้จัก Krishna.
And that will bring us to the stage where we become attached to Krishna. และเราค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยๆสามารถยึดติดกับคริชนารักคริชนาได้ So Bhakti Yoga purifies the senses and the mind. ภักติโยคะจะสามารถทำให้ประสาทสัมผัสบริสุทธิ์ขึ้นและจิตใจปัญญา But text number 8 is describing one who's already purified the senses and mind. แต่ว่าสรุป8เนี่ยเป็นสาวชั้นหนึ่งพวกเขาเนี่ยบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้วแม้กระทั่งประสาทสัมผัสและจิตใจ So text number 8 is describing pure love. สรุป8สำหรับความรักแห่งบริสุทธิ์ And text number 9 is describing how we can get to that state. สรุป9ก็คือเราจะสามารถไปสิ่งนั้นได้อย่างไร Because we've had a lot of association with the material world. เพราะว่าเราเนี่ยคบหาสมาคมกับสิ่งของวัตถุต่างๆ So we need to get the guidance of the spiritual master. We need to follow all his teachings. เราเลยต้องการพระอาจารย์ทิพย์เพื่อพัฒนาวิชาสำนึกและปฏิบัติหลักธรรมตามภักติโยคะ And that will bring us to the stage of love of God. และเราจะค่อยๆพัฒนาและรักองค์พระวานชีพชนามาก But text number 8 is describing one who has already come to love God. สรุปที่8ก็คือสาวกชั้นหนึ่งที่รู้จักองค์พระวานและรักองค์พระวานเป็นเพียงผู้เดียว Yeah. Okay. Of course, somebody who loves God, they will also do the same activities, but they do them with a different consciousness. That's the point. คนที่รักองค์พระวานรักในความบริสุทธิ์เนี่ยบางครั้งเขาอาจจะทำกิจกรรมวัตถุแต่ว่าพวกเขาเนี่ยทำกิจกรรมวัตถุและนึกถึงคริชนาตลอดเวลาด้วย We're doing sadhana bhakti, Vaidhi sadhana bhakti, following the rules and regulations. เราทำภักติแบบสาธารณะปฏิบัติตามหลักการ But text number 8 is describing people who are doing Raganuga or Baba Bhakti or Prema Bhakti. แล้วสรุปที่8ก็คือระดับที่สูงกว่าให้มาถึงระดับเปรม They're more advanced. พวกเขามีความพัฒนามากกว่า They're the most advanced devotees. เป็นสาวกที่มีความเจริญก้าวหน้าที่สุด Because they naturally think of Krishna at every moment. เพราะว่าพวกเขาเนี่ยโดยธรรมชาติคิดถึงคริชนาตลอดเวลาอยู่แล้ว All right? Yeah? Any other question? Yuna Mataji has a question, Maharaj. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees. Please accept my humble obeisances of Guru Srila Prabhupada. Should a devotee keep his sadhana unchanged, or should he bring something new into it, gradually complicate something, for example? Thank you. What was the example? What example did you give, Yuna? Gradually complicate something. Complicate something. Yes, yes. Okay, Yogi Ram? โดยสาวบางครั้งพวกเขาเนี่ยสงสัยบางสิ่งใช่ไหม
Translated? Yeah? Yes, Maharaj. All right, so we should follow the instructions of the spiritual master. เราเนี่ยควรที่จะทำตามที่พระอาจารย์ทิพย์เนี่ยทรงได้กล่าวไว้ Just like we have a morning program, we should have a morning program. We follow the morning program. We don't invent our own program. We just follow the program which is there in the temple. เราควรที่จะทำกิจกรรมสาธารณะตามที่วัดเนี่ยได้จัดกำหนดให้แล้วแต่ว่าเราไม่ควรจะฝึกตัวเองว่าเราทำตอนไหนก็ได้นะไม่เอาแบบนี้ We do Mongol Arti, worship Tulsi, chant Japa, do Guru Puja. ให้เราสวดมหามนต์ทำมังลาทีตุลสีปูจาและกุรุปูจาทุกๆวัน Hear class, hear the scriptures. ให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องราวคริชนาและพูดเกี่ยวกับคริชนา You don't need to change anything. You just need to improve the quality. เราไม่ควรที่จะเปลี่ยนอะไรแต่เราควรที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของเรา We need to improve the consciousness, not the activities. The same activities, but with a more higher consciousness. จิตวิญญาณควรที่จะพัฒนาสติปัญญาให้สูงขึ้นแต่ว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยให้เราทำให้เหมือนเดิม Right? You don't need to complicate it. You just need to improve the consciousness, become more conscious. เราไม่ต้องทำอะไรที่เป็นเรื่องยากเราแค่พัฒนาจิตสำนึกของเราเนี่ยให้พัฒนาให้บริสุทธิ์ขึ้น Yes? Any other question? Hare Krishna Guru Maharaj Chandamat Pranam please accept my humble obeisances น้องบอกแปลให้พี่หน่อยนะคะตามที่เรารู้มาว่าสาวกป่ะค่ะเวลาเซอร์วิสเนี่ยก็จะเซอร์วิสด้วยความจริงใจแล้วก็นอกจากรับใช้พระปฏิมาหรือกิจกรรมในวัดอะค่ะเราก็จะเซอร์วิสสาวกด้วยกันเองแต่อันเนี้ยที่เคยฟังเพื่อนสาวกนะคะที่อยู่ต่างประเทศแชร์ให้ฟังว่าเขารู้จักสาวกคนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าเขารับใช้ด้วยความไม่จริงใจเหมือนกับว่าพอซีเนียร์สั่งเขาก็ทำตามรับใช้แบบที่ให้รับใช้อะค่ะแต่ว่าเหมือนเขาทำด้วยความไม่พอใจแล้วเวลาที่สาวกรุ่นเดียวกันเองเนี่ยค่ะขอร้องให้ทำอะไรเขาไม่ค่อยเซอร์วิสหรือไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เราจะมีวิธีไหนที่จะบอกสาวกคนประเภทนี้ให้เขาเซอร์วิสด้วยความจริงใจหรือว่าเขาจะได้รับผลอะไรไหมอะค่ะในการกระทำแบบนี้ต้องบอยเข้าใจพี่ไหมโอเคเข้าใจโอเคขอบคุณค่ะฮริคริชนาHarishada Kavale Malipalani Kavale in English में ते वाले वन मगो नेचर को भक्त को नेचर ते प्योर डिवोशन सर्विस ने गरिन्छ It's okay. Yogaram Archana Mataji can do it. So question from Shaya Mataji is like she knows some devotee who is when they get instruction from a senior devotee then they will do the service, but if the equal devotee or some new devotee ask them to do some service, they are not willing to do it. For those devotees, then how should we deal with them? Well, that's common. That actually new devotees are not meant to be giving instructions to other devotees. แต่โดยปกติแล้วเนี่ยสาวกคนที่มาใหม่เนี่ยไม่ควรที่จะสั่งกับสาวรุ่นเก่าเพราะสาวรุ่นเก่าเนี่ยมีความรู้อยู่แล้ว You don't try to teach someone. You don't try to give instructions to someone unless they accept you as the authority. เราไม่ควรที่จะสั่งเขาหรือว่าสั่งสอนเขาบอกเขาว่าทำอย่างนี้จนกว่าผู้มีอำนาจพวกเขาเนี่ย
เขาจะยอมรับเราก่อน If you're not the authority, then there's no point in trying to instruct someone because they don't accept you as the authority. เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจที่นั่นจนเราก็ไม่มีหน้าที่ที่จะสั่งพวกเขาเพราะเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนั้น So some new person, they don't have the right. They don't have the. It's not their job to be giving instructions to other people. บุคคลคนใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยปฏิบัติเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้สิ่งที่ถูกต้องก็ได้เลยเขาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะให้ว่าบอกว่าอันนี้ถูกนี้ผิดเนี่ยไม่ควรที่จะบอก Yeah, they should just be humble and patient and just do their own service. Don't worry about other people. คนที่เข้ามารุ่นใหม่เนี่ยควรจะพัฒนาในความอ่อนน้อมถ่อมตนในการรับใช้และอดทนต่อสาวกรุ่นใหม่ๆ And we say sometimes you should better to mind your own business and don't try to worry about other people. เราเนี่ยควรที่จะทำกิจวัตรประจำวันของเราให้โอเคก่อนไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น But if you start trying to give instructions to other people, they won't like it. แต่ว่าถ้าเราไปสั่งสอนพวกเขาแล้วบอกว่าทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยพวกเขาก็จะไม่ชอบเรา And they will say, why are you telling me what to do? พวกเขาก็จะบอกว่าจะบอกเราทำไมว่าเราจะทำอะไรทำสิ่งนี้บอกทำไมเนี่ยพวกเขาจะโกรธ They may say, you have no right to tell me what to do. พวกเขาอาจจะคิดว่าเธอเนี่ยจะผิดสิ่งที่เธอเนี่ยบอกเรา So just like when we try to teach people, first they have to accept you as a teacher. Otherwise, you may waste your time trying to teach them. โดยตัวอย่างเช่นหากเราเป็นครูเนี่ยเราต้องเป็นครูที่มีคุณสมบัติก่อนแล้วเด็กๆเนี่ยจะยอมรับว่าเราเป็นครูแล้วถ้าเราไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นครูเนี่ยเด็กๆก็ไม่ยอมรับเราเป็นครู So you want to be the teacher, you have to be recognized, that you have to be authorized. There has to be some authorization there to tell you that you should teach, you should do this. หากเราต้องเป็นครูเนี่ยเราต้องรู้จักในการสอนให้ความรู้กับนักเรียนหรือลูกค้าของเรา Otherwise, it will just create problems. แล้วสุดท้ายคือถ้าเราไม่มีคุณสมบัติเนี่ยสร้างแต่ปัญหาเท่านั้น People are very sensitive. They don't like being told what to do by somebody who is not an authority. ผู้คนเนี่ยมีจิตสำนึกที่ลึกซึ้งมากผู้คนถ้าเราไปสั่งพวกเขาทำเนี่ยพวกเขาก็ไม่ชอบให้เราทำตามสิ่งนั้น But if you're the authority, then you have a right to tell people. แต่ว่าหากเรามีผู้มีอำนาจที่นั่นเนี่ยเราก็สามารถบอกพวกเขาได้ว่าเธอควรทำอย่างนี้นี่คือตำแหน่งของเรา Of course, they have to be willing to accept you as a teacher. และถูกต้องที่เราควรที่จะพวกเขาเนี่ยควรจะรับเราเป็นครูเนี่ยอันนี้ก็ถูกต้อง If they don't accept you as a teacher, then it's a waste of time to tell them what to do. แล้วถ้าพวกเขาไม่ได้รับเราเป็นครูเนี่ยเขาก็ไม่ฟังเราหรอกเพราะมันเสียเวลาเท่านั้น So it's a difficult situation. One has to be very careful. อันนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ยากมากที่จะจัดการเราควรจะระมัดระวัง
dealing with people is not an easy thing. ในการพูดคุยกับบุคคลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย Okay. Another question? มีคำถามหนึ่งไหมครับ Hare Krishna Maharaj. Hare Krishna. This is Vedapuya Mataji. Hare Krishna, I would like to ask, should the relationship with the spiritual master begins with the official initiation ceremony, or based on your explanation earlier, does accepting the authority of a senior devotee or accepting a Siksha Guru is it equal to accepting a spiritual master? ใครจะนำมาดิโอเคหากเราเนี่ยมีพระอาจารย์ทิพย์อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าเรามีเสาที่ให้ความรู้ทิพย์ไปด้วยกันเนี่ยแล้วความรู้ทิพย์นั้นน่ะที่เสาให้เนี่ยให้เราด้วยเนี่ยมีความแล้วเสาที่ให้ความรู้กับเสาหรือว่าพระอาจารย์เนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันหรือเปล่า So within our ISKCON society, the system is that we accept Srila Prabhupada, first of all, as the instructing spiritual master. ในสมาคมของเราเนี่ยอันดับแรกก็คือเราเนี่ยเชื่อฟังเรื่องทุกอย่างของโปรฟาสที่โปรฟาสทรงได้สอนเราไว้ Now Srila Prabhupada has left the world since 1977. Actually, he's departed from this world. So in his absence, he is present by his teaching and by his books. หลังจากที่โปรฟาสทรงจากโลกนี้ไปใน 1977 หลังจากที่โปรฟาสทรงจากไปมีหนังสือและมีคำสอนของโปรฟาสยังมีอยู่ So to help us to understand Prabhupada's teachings and Prabhupada's books, we take shelter and we get the directions from senior devotees. หากเราจะรับต่อคำสั่งสอนของเชลโปรฟาสและต่อลูกหรือพระอาจารย์ผู้อาวุโสเนี่ยเราก็จะสามารถพัฒนา consciousness ได้ We can have many Shiksha Gurus, not just one Shiksha Guru, but we can have many people giving us guidance and instruction. Shiksha Guru เนี่ยเราสามารถมีหลายท่านได้หรือว่าพวกเขาเนี่ยสามารถให้คำแนะนำกับเราได้ Then, from these different Shiksha Gurus, one of them should become more prominent, and that person should become the Diksha Guru. หลังจากที่มีศิกษากุรุหลายท่านเนี่ยมาให้คำแนะนำแต่ว่าต้องมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่คงที่ก็คือศิกษากุรุ Diksha means the initiation. You take the formal initiation and accept this person as the initiating spiritual master. ศิกษากุรุหมายถึงการที่เราเนี่ยอุปสมบทต่อพระอาจารย์ทิพย์และฟังคำดำรัสของพระอาจารย์ทิพย์ And the purpose of this initiation is to connect us more closely to Srila Prabhupada and all the acharyas in the line of the disciplic succession. การอุปสมบทหมายถึงเราจะสามารถใกล้ชิดกับศิลปโปรฟาสและตอบอาจารย์สายปรัมปราของเราด้วย Actually, ISKCON we have a course which is called the ISKCON Disciple Course, and this is very helpful in understanding the process of initiation. ใน ISKCON ของเราเนี่ยจะมีการเรียนชื่อว่า ISKCON Disciple Course สำหรับสาวกที่จะต้องเข้าใจต้องมาเรียนหลักการคำสอนของ ISKCON ให้เข้าใจก่อน It also helps us to understand the manner in which the society is managed and operates. และมันจะสามารถเข้าใจได้ว่าวิธีการจัด
การหรือว่าวิธีการดูแลอิสกอนหรือสมาคมของเราเนี่ยให้เรียบร้อยเนี่ยได้อย่างไร So we point out to people that it's every individual's own choice who they take for a spiritual teacher. บุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าใครเนี่ยจะเลือกพระอาจารย์ทิพย์ของตัวเองสามารถเลือกได้ Everyone can choose when you want to take initiation, and you can also choose from whom you want to take initiation. บุคคลสามารถเลือกได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากต้องการอุปสมบทและกับพระอาจารย์ทิพย์คนไหนเราสามารถเลือกได้ However, there is no formal process, there's no formal procedure in taking shiksha, in taking instruction. และไม่มีรูปลักษณ์ใดหรือประการใดในการว่าชิกชากุรุเนี่ยเป็นแค่คนเดียว And you can take instruction. We encourage devotees to take instruction as much as you can, and from as many different senior devotees as you can. เราเนี่ยสามารถเลือกคำแนะนำคำสั่งสอนจากเจ้าผู้อาวุโสได้หลากหลายท่าน It's very beneficial to hear from senior devotees. เป็นสิ่งที่ดีมากและสามารถก้าวหน้าให้เราในพัฒนาคริสต์สำเร็จได้สำหรับฟังจากสาวกผู้อาวุโส And different people will inspire you in different ways. สาวกในแต่ละท่านเนี่ยสามารถทำให้เราพัฒนาแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยได้พัฒนาให้มากขึ้นได้ But there's a testing period. You don't get the initiation immediately. There will be a testing period. Both the spiritual teacher will test the disciple, and the disciple should also test the spiritual teacher. เราจะไม่ได้โดยอุปสมบทโดยตรงโดยเร็วเราต้องโดนทดสอบพระอาจารย์ของเราเนี่ยจะทดสอบเราและลูกศิษย์ก็ควรที่จะทดสอบพระอาจารย์ So we encourage you to try to hear as much as you can and take the advantage of the association of as many senior devotees as possible. เราควรที่จะพบทางสมาคมกับสาวกและกับสาวกผู้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตจิตอย่างเช่นพวกสาวกผู้อาวุโสทำให้คริสตสำนึกของเราพัฒนาขึ้น And all the senior devotees, they are followers of Srila Prabhupada, and they will connect you to Srila Prabhupada. ลูกศิษย์ของลูกหลานของโปรปาหรือลูกศิษย์ของโปรปาเนี่ยถ้าเราเชื่อมโยงหรือคบหากับเขาเนี่ยเขาก็จะให้ความรักของโปรปาให้กับเรา Not only to Srila Prabhupada, but to the whole line of spiritual teachers. ไม่ใช่แค่ความรักของโปรปาแต่ว่าความรักของสายของทุกๆจนถึงคริชนาหรือสายปรัมปราของเรา And that line goes back to Krishna. และสายที่โปรปาให้เนี่ยจะเชื่อมโยงไปถึงคริชนากลับไปหาคริชนา Does that help you, Veda Priya? Veda Priya, are you there? Hare Krishna Prabhu. Hare Krishna Guru Maharaj. I have a follow-up question. Does it mean that if we have yet to accept our spiritual master or have chosen our spiritual master, does it mean that we are not connected to the Parampara system? มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเราจะได้เชื่อมโยงกับสายปรัมปราหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้คบหาสมาคมหรือเปล่า Well, you are connected, but unofficially. The connection becomes official with the initiation. ความเชื่อ
ชื่อมโยงโดยทันทีเมื่อเราเนี่ยอุปสมบทแล้ว ยังไม่เป็นทางการ อ๋อ ถ้าอุปสมบทจะเป็นทางการ โอเค That's very helpful. Thank you, Maharaj. Okay. Are there any other questions there? From Sham Prabhu. Hare Krishna Maharaj, please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Thank you very much, Maharaji. You are wonderful with Gita class. And a very nice story about the Sakshi Gopal. So, from tomorrow, Maharaji, we have a Chandan Yatra started for 21 days. So, if you have time or a little about story about the Chandan Yatra, how it started and how to do in our temple, it will be very pleased for us. Thank you very much. Maharaji. สวัสดีครับก็โดยที่ท่านได้อยากให้มาราชเนี่ยพูดเกี่ยวกับจันดัญญาตราหรือว่าเรื่องราวของไม้จันทร์ที่ท้าให้กฤษณาเนี่ยเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรหรือว่าควรที่จะทำอย่างไรในวัดเนี่ยควรปฏิบัติอย่างไรวันต่อไปมาราชได้โปรดให้เรื่องราวสิ่งนี้เกิด So, as you know, it's very hot in India at this time of the year. It's very humid, and a nice way to cool the body is by applying sandalwood to the body. ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ในอินเดียเนี่ยจะร้อนมากเลยต้องทำให้ร่างกายเนี่ยเย็นลงโดยที่การทาไม้จันทร์ So, at this time of the year, as we heard, today is Akshaya Tritiya, and it's the first day of Chandan Yatra. And it goes on for 21 days. And every day we like to decorate the deities with chandan. วันนี้เป็นวันแรกของจันดัญญาครับและมันจะเป็นจนถึง21วันของจันดัญญา Just like I was telling, Madhavendra Puri found the deity, and Krishna asked him to go and bring sandalwood and camphor because he was feeling very hot and he wanted to cool himself. เรื่องราวของมาร์ตินเอนดราโปริที่ทรงเจอพระปฏิมาของกฤษณาและช่วงเวลานั้นกฤษณาร้อนมากเลยไปเอาไม้จันทร์มาทาที่จากวินดาว So he went all the way to get the sandalwood and camphor to offer to Krishna. และท่านเนี่ยเดินไปเพื่อไปเอาไม้จันทร์มาถวายกฤษณา So Krishna is a person, and we just like we feed Krishna and we dress Krishna and we bathe Krishna, we put Krishna to rest. กฤษณาทรงเป็นบุคคลแล้วกฤษณาเราควรจะถวายอาหารให้กับกฤษณาแต่งเสื้อผ้าอาภรณ์ให้กับกฤษณาหรือพากฤษณาเนี่ยนอนต้องดูแลกฤษณาเป็นอย่างดี So we like to also at this time of the year we like to put the sandalwood and camphor. We apply it, we rub the sandalwood paste and mix a bit of camphor in it, and we put it on the body of Krishna to cool his body from the heat. ช่วงเวลานี้ก็คือเราจะทาไม้จันทร์ให้กับกฤษณาให้กฤษณาเนี่ยทรงมีความร่างกายเย็นชื้น So it's interesting, every morning when we do Guru Puja for Srila Prabhupada, we always put sandalwood paste on Prabhupada's head. ในเวลาตอนเช้าช่วงเวลากุรุปูจาเนี่ยเราจะทาไม้จันทร์บนพระศีรษะของศิลปปาฏ So I was surprised because I thought that maybe this in the cold weather, in the winter time, the Prabhupada wouldn't like the sandalwood because it's quite cooling on the body.
And if it's cold weather, then it's not very comfortable to have the sandalwood on the head. แต่ว่าช่วงเวลาที่หนาวเย็นเนี่ยครูบาทรงไม่ชอบไม้จันทร์มาทาในศีรษะเพราะว่าจะทำให้เย็นมากกว่าเดิม But Jananivas Prabhu, who is the senior pujari here, he's been here for 50 years. He told me that doesn't matter. He said Prabhupada would take sandalwood. He would want sandalwood paste on his head, and in the summer or winter. He didn't care how cold it was. He liked to always put sandalwood on his head. แล้วปุจารีที่อินเดียเนี่ยโปรดิท่านเนี่ยก็คงไม่ได้คิดแค่นั้นก็คือโอภาสทรงพอพระทัยเมื่อการรับใช้ไม่ว่าทรงจะทาพระจันทร์ที่ศีรษะไม่ว่าช่วงเวลาร้อนหรือช่วงเวลาหนาวเย็นก็พงโอภาสทรงมีความสุขอยู่แล้ว So we put the sandalwood not just on the head of Krishna, we put it on his legs and on his arms and all parts of the body which is visible. We like to cover Krishna with the sandalwood. A very nice festival. แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ทาไม้จันทร์ให้กับคริชนาแค่ในศีรษะอย่างเดียวแต่ว่าเราทาไม้จันทร์ไปทั่วร่างกายของคริชนาที่เราทำเนี่ยเป็นไปได้เนี่ยก็คือทั้งเท้าทั้งมือทั้งทุกส่วนของร่างกายของคริชนา Of course, for the pujaris, it's a lot of extra work, but this is their service for the pleasure of Krishna. สำหรับปุจารีเนี่ยอาจจะเป็นเพิ่มงานหนึ่งมาแต่ว่านี่คือการรับใช้ของคริชนาเพื่อให้คริชนาทรงมีความสุข And every day the devotees, the temple devotees, they'll be grinding the sandalwood so that the next day it can be offered on the body of the deity. และสาวคนอื่นๆก็พยายามที่จะทำไม้จันทร์เนี่ยเก็บไว้ทำน้ำไม้จันทร์เก็บไว้เพื่อวันต่อไปเนี่ยใช้งานให้คริชนาได้ Okay, so thank you very much. We will stop here today. Thank you very much, Maharaj. No class tomorrow on Bhagavad Gita. There will be a class from Kavi Chandra Swami, right? Yes, Maharaj. But we'll be back on Sunday with to begin the last section, chapter 13, and we'll finish in 1 week. We'll finish by 21st. We'll finish the Bhagavad Gita. So please, if you have time, please join us next week, and we'll finish the last 6 chapters of Bhagavad Gita. But no class tomorrow. Thank you very much. Thank you much. So thank you very much, Maharaj and all the devotees. Like Maharaj said, tomorrow we will not have a class, but please join us for His Holiness Kavi Chandra Swami Maharaj's class. All the recordings are available in the Facebook page, which I have shared, and I can share it in the chat again. We'll see you on Sunday at the same time. Thank you very much. Yogaram, can you translate that? พรุ่งนี้เป็นคลาสของกวิชินดรมาราชนาชมาทรงจะให้คลาสในวันอาทิตย์นี้เราสามารถติดตามได้ใน Facebook เราจะอัดคลิปนี้